Nan dam cio hna maw? 2026 July ni li thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bang a si. Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Khampat Kanan kahdohnak ah Chin ralkap pakhat a nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Tamu pengkomh Khampat khuapi le Kanan khuakar kahdohnak ah Chin Defense Force RCDF ralkap Salai Peng Hel nih ram le miphun caah a nunnak a pek kong theih a si. Chin Defense Force RCDF ralkap Salai Peng Hel cu a luancia June ni 30 ah khan ralhmai hmun pakhat i SSPC ralkap pawl kahdohnak ah a biakam bantuk in ram le miphun caah a nunnak a pek. RCDF in ralkap Salai Peniel nih a kan liamtakmi hi kan dohthlennak le RCDF phu caah sunghnak nganpi a si i liamtakmi chungkhar hna he an ngaihchiat kha kan i hrawm tiah RCDF nih July 2 zan ah an thanh. Thonglaknak hrampi nih an chim ning ahcun Chin Defense Force RCDF hi a liamcia 2023 kum ah khan CDF KKG in a chuakmi phu an si i Chin National Army CNA ṭhithruainak tangah a um vemi hriamtlai phu pakhat an si tiah kan theih. Malaysia thonginn ah Chinmi pali tel in Myanmar rammi 65 chungah an thi. Malaysia ram i immigration thonginn pawl ah a liamcia 2021 in 2025 tiang kum nga chung lawngah khan thongtla minung 465 an thi i cu chungah Chinmi pali tel in Myanmar rammi 61 an i tel kong Home Minister Saifuddin Nasution nih Hluttaw ah a chim. Malaysia thonginn chungah a thimi a tam bik ram hna cu a pakhatnak ah Philippine rammi an si i minung 222 an thi. A pahnihnak cu Indonesia rammi an si i minung 109 an thi. A pathumnak cu Myanmar rammi an si i Chinmi pali tel in minung 61 an thi. A thimi hna hi pa 393, nu 60 le ngakchia 12 tiin an dihlak fonh minung 465 an si. Atu bantuk in Malaysia thonginn chungah an thihnak a ruang bik cu an ngandam lo ruangah a si i septic zawtnak rungrul a karh ruang, septic shock, thachuah har damlonak, lungzawtnak le thahri lei damlonak he aa pehtlaimi chungril lei damlonak, HIV, AIDS, leptospirosis le thluak thahri damlonak ruangah hin a tam deuh cu a si tiah Prime Minister Saifuddin Nasution nih cun a chim. Cucaah Malaysia Immigration zung nih thongtla pawl an ngandamnak lei zohkhenhnak kong phunglam cu cohlannak in a ṭhawn deuh khawhnak hnga an i zuam cuahmah tiah theih a si. Cu pinah phung he aa tlak ning in thongtla pawl caah a herhmi bawmhnak pawl pek ding, hmaan tein exercise tuahnak nawl pek hna ding, eidin tirawl an pekmi hna a thianhlim le thianhlim lo checkpiak lengmang hna ding le an chungkhar hna hi i chawnhbiaknak nawl pek hna ding in Malaysia Immigration zung nih cun an tawlrel cuahmah lio tiah theih a si. Mahlaing peng kahdohnak ah SSPC ralkap pahnih an thi. Minung pahra hriamnam chia in an i ap. Mandalay ramṭhen Minchiam pengkomh Mahlaing peng chungah rallam sialmi SSPC ralkap thazaang 110 cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an kah hna caah SSPC ralkap pahnih an thi i minung pahra cu hriamnam chia in an i ap pinah hriamnam tam ngai zong an lak chih khawh kong NUG cozah runvennak vunci zung tang i a ummi PDF zungpi nih nizan July ni thum ah an thanh. July ni hnih zinglei suimilam 12:20 in chun suimilam 2 le cheu tiang Malhaing peng Encito khua lei ah rallam sialmi SSPC ralkap le an kuttang palik fonh thazaang 110 hrawng cu NUG cozah runvennak vunci zung tang i a ummi PDF, Pakapha le ṭangṭi phu nih an kah hna caah SSPC ralkap nih Mi-35 helicopter pahnih in kahdoh an bawmh hna tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak ahcun SSPC ralkap pahnih hmunril ah an thi i hliamtuarmi zong an tam ngai pinah SSPC ralkap pahra cu PDF ṭangṭi phu hna sinah hriamnam chia in an i ap. Cu pinah SSPC ralkap pawl sinin meithal zun 20 tal in hriamnam tam ngai zong ṭangṭi phu nih kan lak chih khawh tiah NUG cozah runvennak vunci zung tang i a ummi PDF zungpi nih cun an thanhmi ah an langhter. Min ah SSPC ralkap nih bomb an thlak ṭhan. Captain pakhat tal in pali an thi. Rakhine ramkulh Maungdaw peng Cingchang khua i a ummi ULA AA thonginn ah SSPC ralkap nih cunglei bomb an thlak i SSPC ralkap captain pakhat tal in thongtla pali an thih kong Rakhine thawngzamhnak nih nizan July ni 3 ah an chim. July ni 2 zanlei suimilam 3 hrawng ah Maungtaw peng Cingchawng khua i a ummi ULA AA thonginn ah SSPC ralkap nih jet fighter pahnih in 500 bomb 6, Y-12 vanlawng pakhat in bomb 27 tiin a dihlak fonh bomb 33 an thlak ruangah ULA AA nih an tlaihmi hna SSPC ralkap Captain pakhat tal in thongtla pali hmakhat te ah an thi i thonginn tal in tualchung mi hna umnak inn cheukhat zong a rawk tiah theih a si. A luancia January ni 20 zan suimilam 7 hrawng zongah khan Cauhtaw peng le Pongnacun pengkar i a ummi ULA AA thong pakhat ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in pang 300 bomb an thlak ruangah thongtla SSPC ralkap le an chungkhar tiin an dihlak fonh minung 21 an thi i a dang 30 hrawng nih hliamhma an tuar kong Rakhine ralkap ULA nih an thanh. Motor ngeitu a ap dingmi tangka vialte slot game celhnak i a hman dih ruangah motor khaltu pakhat amah tein a nunnak aa la. Shan ramkulh thlanglei Ngiaungshi khuapi ah khuasami kum 28 upa motor khaltu pa pakhat cu a khalhmi motor ngeitu a pek dingmi tangka vialte online slot game celhnak i a hman dih ruangah amah tein a nunnak aa la i nizan July ni 3 zing ah a ruak in an hmuh kong theih a si. Yangon khuapi in an chuak i Aupang Kalaw lampi cung um gate pakhat i an i dinhnak ah nizan zinglei suimilam 3 hrawng ah khan a ruak in an hmuh hi a si. A khalhmi motor a zultu pa aa hngilh kar ah a khalhmi ka hleihnih ngei motor thilri an ṭemnak hri in aa awk. Motor zultu pa nih a chim ning ahcun motor ngeitu sin i a ap dingmi tangka 150,000 hrawng cu online slot game celhnak ah a hman i a sungh dih ruangah aa awk hi a si. A ruak cu Aungpan Sithabom sangtu phu nih an fimhlawm i checkhatnak tuah ding in siizungpi ah an kalpi tiah Shan ramkulh thawngzamhnak nih an chim. Myanmar ram chungah hin online slot game ruangah leiba ngei i mah tiin nunnak i lak, mithah lainawnnak, tangka fir le nuva ṭhanmi ti bantuk pawl a tlawm ti lo tiah theih si. Zurimi SSPC ralkap anmah le mah kar namte sawhnak in pakhat a thi. Magway ramṭhen Salim peng Sinphiu chung khuapi pawng i a ummi Nuitame hleidon gei a hngaktu SSPC ralkap anmah le mah kar bia-alnak in namte sawhnak a chuak i SSPC ralkap pakhat a thi kong tualchungmi nih nizan ah an chim. July ni 2 zan suimilam 8 hrawng ah Nuitame hleidon gei a hngaktu SSPC ralkap pahnih cu bia an i al i SSPC ralkap pakhat nih a hawipa cu namte in a sawh tiah theih a si. An pahnih in zu an ri i bia an i al lioah SSPC ralkap pakhat nih a hawipa SSPC ralkap pakhat cu namte in a sawh i pakhat deuh nih lungtum in a cumh ve. Namte sawh a tongmi kum 38 upa SSPC ralkap pakhat cu a sawhnak hmun ah a thi colh i a dang pakhat deuh tu cu Simphiu khuapi sizung ah an thlopbul lio a si tiah tualchung mi cheukhat nih me le a tan ah an chim. Newton hleidonh ah hin a liamcia 2025 kum thawkka in Pakhoku ah hrambunmi Division 101 tang um SSPC ralkap pawl nih umhmun an khuar i cuka hmun ah cun a tlawm bik minung 20 hrawng an um tiah theih si. A luancia June ni 30 zongah khan SSPC ralkap pawl caah rawl a chuangtu Salim peng Simphiu khuapi Esu Phusuh sang i khuasami tualchungmi nu pakhat cu rithaisii a tongh ruangah a molhmi SSPC ralkap pakhat nih a umnak inn ah meithal in a kah i a thi tiah theih si. KNU thonginn in thongtla paruk hriamnam he an zaam kong an fehter. Thailand Myanmar ramri Phaya-tung hmunram chung i a ummi Karen National Union KNU thonginn ah thong an thlakmi hna minung paruk cu thonginn a hngaktu pawl an hriamnam an chuh hna i an zaam kong KNU Brigade paruk he naihniam in a ummi thonglaknak hrampi nih July nihnih ah fehternak an tuah. KNU humhakmi hmunram a simi Duplaya pengkomh Chiahin Seici Phaya Tongsu thonginn in thongtla paruk cu thonginn hngaktu hna hriamnam pawl he an zaam i an tlai kho rih hna lo. A zaammi thongtla paruk hi mitha lainawn ruang, fir ruang le rithaisii ruangah thong an thlakmi hna an si. An zaam pah ahhin KNU le DKBA gate sakhan cheukhat zong an kah tiin kan theih. KNU Brigade paruk Hmarram venghimtu phu nih pehzul in an kawl hna lio a si tiah KNU Brigade paruk he naihniam in a ummi thonglaknak hrampi nih cun an chim. KNU Hmarram Duplaya pengkomh i an chairman Padu Saw Listan zong nih a zaammi thongtla paruk nih hin hriamnam zong an i zaampi chih caah tualchungmi hna humhimnak kong he pehtlai in an lungre a theih kong le a zaammi thongtla paruk cu biatak tein an kawl cuahmah hna lio a si kong a chim ve. SSPC ralkap kut in June thla chung lawngah tualchung mi 70 an thi. Hramhram in nawlngeihnak a latu State Security and Peace Commission SSPC ralkap le an kuttang hriamtlai phu pawl ruangah a luancia June thla chung lawngah khan dohthlennak ah biatak tein a cawlcangmi hna le tualchungmi tiin an dihlak fonh minung 70 an nunnak a liam i ramkhel kong he pehtlai in minung 11 tlaih an tong tiah ramkhel thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih nizan July ni thum ah an thanh. June thla chung lawng i nunnak liammi minung 70 chungah hin minung pakua cu SSPC ralkap le an kuttang hriamtlai phu pawl nih an tlaih hna hnu ah an thahmi hna an si. Cun SSPC ralkap cunglei kahdohnak ruangah minung 49, hriamngan kahnak ruangah minung pakua le meithal kahnak ruangah minung pakhat zong an i tel i minung 11 cu an thihnak a ruang kan hlathlai cuahmah lio a si. Atu i kan langhtermi cazin hi AAPP nih kan si khawh chungin kan hlatmi a si i ralram ah atu nakin nunnak liammi an tam deuh kho tiah AAPP nih an langhter. SSPC ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu a liamcia 2021 kum February nikhat in 2026 kum July nihnih tiang kum nga renglo chungah SSPC ralkap le an kuttang hriamtlai phu pawl ruangah dohthlennak ah biatak tein a cawlcangmi hna le tualchungmi tiin an dihlak fonh minung 8146 an nunnak a liam cang tiah ramkhel thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih cun an thanhmi ah an langhter. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai.